WhatsApp group kitai. Jadi baka selama kitai ngintu tiap-tiap taun pun bisi last year bisi ngintu kitai. Ada ya. Jadi ka bisi penanggul meh kitai last year tu tadi. Jadi amat banjir, banjir sida ya. Jadi puji Tuhan laban taun tu kitai ulih ngadu ke pengawa kitai tu. Jadi terima kasih ngagai bala komiti kelebih agi diketuai ke Cat enggau bala-bala komiti ke mit agi ke udah nyedia ke tempat kitai tu lalu ngatur pengawa kitai ke lemai tu. Tempat ke jadi enggau sida. Ni apai mit, enda apai mit. Apai datai. Okay, nyadi program kitai ke sehari lemai tu iya nya baka padah ku tadi nya kitai ngintu hari besai Saint Isidore iya nya patron saint kitai. Uhh nyadi program kitai lemai tu iya nya baka tu uhh berengkah ari pukul 6 setengah tadi ngagai pukul 7 lemai iya nya kitai ngenataika diri ngagai endur kitai tu lalu pukul 7 kitai berengkah puji enggau sembah. Okay, selamat datai ngagai bala ke dudi agi ari aku. Uh, udah nya lagi kitai uh, bisi uh, ninga ke ketuai kitai inya tu rumah kitai bejaku lalu ditangkan enggau elders enggau bala-bala veteran kitai ke udah lama enggau Sek Group. Dia mega lalu ditangkan enggau sharing ari bala-bala kitai ke enda ke baru tapi bedau tu lama ga sekeda sida bisi udah enggau kitai. Lalu udah nya lagi kitai makai nya nombor satu nya lebuh kitai makai tu nombor satu tu. Udah nya kitai bisi lucky draw. Bisi lucky draw ke? Lucky draw enggau karaoke sereta game. Nyadi tiap-tiap mija kitai, kitai bisi 12 iti mija. Setiap mija kitai abis nadai lagi kitai bisi siti lagu. Enggau siti persembahan bebas. Siti lagu nya wajib nya. Okey. Jadi diatu aku dah nemu tusun mija kita. Ni tusun mija. Mija nombor satu engka jadi. Mija nombor satu. Okey. Nombor dua. Nombor tiga. Empat. Lima. Udah mata enam. Lima. Enam. Tujuh. Lapan, semilan, 10, 10, 11, 12, 13, udah lagi 13 sorry. Okey, kita ngelalu ke penatai uh, jadi kita Brother John Dini enggau enggau Datin dia. Okey, nyadi setiap media kitai legi asai ku kita madu ke siku tuai. Okey, nyadi tuai nya legi ulih sekali ke ka ngari ke kita dalam persembahan tauka iya ulih madu ke sapa-sapa. Ni ku iya nya legi. Sapa ke tuai nombor satu akan jari? Tuai mija ke nombor satu. Okey. Nombor dua, okey ni pun aku nyebut lagi kita uh, ngadu ke kita tu ketuai ni. Okey, jadi Pama kita bisi aktiviti lagi ketuai akan nunjuk ke ya. Sama ada iya empu, iya kena belagu atau persembahan, tinggal iya ulih madu ke kita. Okey. Jadi uh, Okey, diatu kitai sama-sama bediri. Yalah ke endur tu, tempat tu ngagai Tuhan laban kita deka nguji ngemesaika nama Iya. Tuhan udah bejaku. Siku tauka dua iku begempuru dalam nama Iya, dia iya bisi ba tengah-tengah kitai ditu. Nya alai kitai enggau ati pengarap kitai, kitai nemu Tuhan bisi begulai enggau kitai ba tengah-tengah kitai ditu. Nya alai endang arus sereta patut kitai meri puji mesaika nama Iya laban Iya meh semua pun pengidup kitai laban kitai meh ti digaga Tuhan ke dunya tu ti nyadi Apai kitai. Kitai ngaga tanda regang dalam nama Apai enggau Anak enggau Roh Kudus. Amin. Allah Taala Apai ti padu bekuasa, kami muji terima kasih ngagai Nuan Tuhan laban Nuan ti besai kuasa, Nuan ti ngaga dunya enggau serega. Nya arus sereta patut kami meri puji besai ngagai Nuan. Laban semua utai ke diberi Nuan ngagai kami dalam dunya tu, sekalika nya perengka tubuh kami, pemisi kami, enggau semua utai ke diberi Nuan dikena kami ngidupka diri, semua nya endang datai ari Nuan Tuhan. Kami muji mesaika nama Nuan. Pia mega Tuhan, laban Nuan ti besai kuasa, Nuan ti nyaga enggau mataka kami, Nuan ti merekat semua ruang bilik kami. Nya alai Tuhan, kelemai tu, Kami datai enggau ati ti ensuruh, enggau ati ti baruh, kami deka muji mesaika nama Nuan. Laban kami nemu Nuan aja meh patut dipuji, patut dikemesaika kami. Laban Nuan aja meh kudus, Nuan aja meh ti bempu semua reta tekira ba surga din. Enggau kami deka muji ngemesaika nama Nuan. Nya alai Tuhan. Kami nyerahka semua ruang bilik tu ruang endur kami tu ngambika nuan ngudus nuchi meresi iya, ngambika semua utai nya nyadi nitihka peneka nuan kelebih agi semua pengawa dikereja kami ke lemai tu ngambika kami diring nuan kuasa Roh Kudus nuan. Dalam Tuhan kami nyerahka semua sampi kami dalam nama nuan. Diatu kitai belagu puji pasal. Puji pasal kita ngagai nuan Tuhan Laban nuan ti patut dipuji. Allah Taala Apai ti Pemadu Bekuasa, kami ngemesai ka nama Nuan Tuhan, laban kami nemu Nuan Tuhan udah ngaga kami mensia. Nuan meri semua utai ke dipeguna kami dalam dunya tu. Nuan merekat kami, lalu meri pengerai ngagai kami, lalu meri pengelikun ngagai kami Tuhan. Jaga kami nguji laban semua nimet enggau semua berekat nya ti datai ari Nuan magang Tuhan. Laban Nuan meri semua utai dipeguna kami, enggau rezeki kami, enggau semua utai dalam ruang bilik kami, enggau bala anak kami, enggau semua pemujur dalam sekula sida iya, udah diberi Nuan mega ngagai kami Tuhan. Puji besai ke nama Nuan. Puji ke semua utai nya ngagai Nuan. Meri kami pemakai, enggau meri kami semua utai dipeguna kami mega. Pengerai kami, semua nya datai ari Nuan Tuhan. Kami muji besai ke nama Nuan. Puji besai mulia ngagai Nuan Tuhan. Kami muji besai ke nama Nuan. Puji haleluya. Puji ngagai Tuhan. Jesus, kami nyembah Nuan laban nama Nuan ti tinggi. Nuan Tuhan ari atas semua Tuhan. Nuan Raja ari atas semua raja. seruran nyembah Nuan. Kami nembah Nuan Jesus. Darah Nuan ti lilih ba atas serega nuchi meresi dosa kami. Kami nyembah Nuan Jesus. Kami nyembah Nuan Jesus. Laban nama Tuan ti tinggi, Nuan besai ari atas semua di dunya enggau di serega. Kami nyembah Nuan Jesus. Kami nyembah Nuan Jesus. Di tengah kami, di tengah kami, kami angkat lalu muji. Kami angkat lalu muji. Lalu kami muji Nuan. Diri meh perintah Nuan nya. Diri, diri meh perintah Nuan nya. Datai Jesus, ambi meh duluan. Jesus, Puji ka Apai, ka Anak enggau ka Roh Kudus. Amin. Dalam nama Apai, enggau Anak enggau Roh Kudus. Amin. Udah ditumbuhka nyalai ruang bilik Saint Isidore nang besai. Okay. Saint Isidore nang sigi mayuh raban ti dibanding enggau ari home city group bukai dalam Saint Gonzaga ko ku tu. Dan iya ke paling banyak iya ke paling mayuh adalah adalah kitai Saint Isidore. Tapi ukai kitai ka bepekit mayuh enda. Laban nama kebuah? Ukai aku selalu berati ke tu ah ari segi uhh anak angkat. Kan kitai tiap taun bisi anak angkat. Mayuh anak angkat orang pun mayuh diberi ngagai kitai. Kitai enggau ati tebuka nyambut sida. Kitai enda kala nama nya ninggal ke sida iya, kitai enda kala uhh ngias ke sida iya. Kitai bila orang madah enggi kitai enggi kitai meh. Enti sida iya enggai kin laban kebanyakan nya laban nitihka kadang nya bala anak angkat nitihka kaban. Puji Tuhan nya enda ukai nyadika penanggul kitai. Okay, makin mayuh agi makin manah agi. Yang satu daripada nya. Tapi yang ke paling manah agi walaupun kitai mayuh ukai kitai ka ngitung berapa tang iya ke penting agi nya pengarap kitai ngagai Tuhan nya lebih agi mayuh nya lebih agi manah agi. Tapi puji Tuhan sehari tu aku nemu Tuhan nang bisi enggau kitai. Okay, Tuhan nang bisi enggau kitai nya alai kitai patut beterima kasih lalu muji mesai ke nama iya. Kitai nemu diatu iya nya homestay group kitai iya ke diatu bisi 95 ruang bilik. 95 ruang bilik tu dikataka aktif tau. Aktif maksudnya Dalam setaun nang sigi bisi dipeda, bisi didinga-dinga, bisi enggau, nya iya. Lebih agi bisi dalam WhatsApp, dalam WhatsApp kitai pun bisi tapi kitai enda nemu lah penanggul kitai siku-siku nama kebuah enda datai. Tapi ba pengalaman aku enti kitai nya dalam homestay group nya meh kebuah kitai bisi group mit. Nama-nama penanggul kitai, nama-nama masalah kitai nya meh maya ke tu meh maya kitai. Madah share nama pengawa kitai. Kitai tu betulung pangan diri. Sapa bisi penusah, sapa bisi masalah, madah. Ha, madah ke orang ke semak-semak kitai ke tauka madah ngagai bala tuai, madah ke segala bala kaban. Ngambi nama kebuah, ngambi ke kitai betulung. Kitai enda ulih nulung chara bukai, kitai nulung chara besemaya. Nya tuju iya sekeda. Okay. Nya tuju kitai ruang bilik kitai terbuka nya tu. Ambika kitai ulih madahka masalah kitai ke nya nama. Bukai sekeda masalah utai bukai mega. Enti utai nya sigi uhh nama ku kitai nama thanksgiving nya ulih terima kasih pun nadai salah. Nama utai ke bisi nyadi ba nuan utai nya pun ulih dipadahka nuan. Nya siti tanda Roh Kudus bekereja datai ba ruang bilik kitai. Nya meh utai ke patut dipadahka kitai nya utai patut deh di nama nya udah dalam house group. Okay ambi nya pun laban enti utai nya uhh ngelantangka nuan enti nuan nya bebagi enggau orang bukai nuan sudah menda meri berkat ngagai orang bukai. Mungkin orang bukai pun sama ka bala ngasai nuan nya. Okay kelimpah ari kitai bisi uhh penusah nama ke masalah kitai penanggul kitai anang malu madah au anang malu madahka semua utai nya. Okay tu meh maya iya. Tu meh masa iya. Ok agi ku ngelansa ke pasal ruang bilik kitai, ruang bilik kitai Saint Isidore. Laban Saint Isidore kitai bisi bisi 28 kuasan kitai. Au ari tu sampai ke Kedurong kin. Ba Kedurong tu kitai bisi. Enti kitai meda neh, enti kitai meda asal iya asal iya uhh Homestay Group tu Saint Isidore tu sigi berasal ari RPR CBU. Nya alai RPR CBU diatu bisi 24 pintu. Iya ke diatu nya nya aku update nya laban enti suba endang mayuh bisi 30 lebih pintu. Tapi nama kebuah laban diatu sida udah udah pindah ngagai rumah bukai, meli rumah bukai nya dia disewa orang nya nadai meh sida dia nya meh uhh utai nya bisi bekurangan. Okey ketegal iya nadai enggau bisi tapi ketegal iya udah pindah rumah. Okey. Siti mega iya ke nya ke aktif au 95. Iya bisi iya ke enda aktif iya agi bisi dalam homestay group uhh agi bisi dalam nya tapi enda aktif bisi uhh 40 lebih pintu. Iya ke enda aktif. Kitai enda nemu lah kini tuju. Laban siti daripada nya ke enda aktif aku meda nombor telefon agi pan nya bisi uhh uhh nama ku kitai. Dalam handphone aku, aku enda ngelala agi orang dia laban nadai nama. Nombor telefon bisi tapi nama nadai. Nya pedih deka behubung enggau sida dia. Okay. Ti kitai call pun mungkin sida enda akan ngangkat telefon pasal nadai nyimpan nombor telefon aku. Nya pedih tu. Selalu nya aku akan ngiga sida iya. Tapi kadang bisi tapi enda dangkat ka. Lebih agi ti maya crawling nya memang dialu-alukan. Okay. Uhh nya siti uhh utai ka di update kitai. Lalu pia mega uhh kitai nemu barang barang kitai bisi da tu tu ari asil aktif kitai meh tu ari homestay group kitai. Laban diatu homestay group kitai nya seminggu sekali kitai bisi rosary. Laban tuju Saint Isidore tu mega ukai semina kitai besemayang da. Siti uhh utai ti manah da nyadi ba Saint Isidore kitai mayuh nulung orang. Nya satu daripada ari ka kitai kita nulung orang ke tusah au laban nya sigi ministry kitai. Kitai meda uhh nulung orang ke nama nya seranta pemisi ga kitai nulung orang ti maya gerija ke beguna ka tulung kitai bela nulung ka maya seminar ka nama kini ba gerija kitai pun uhh nulung sida iya. Nya utai ke dikena kitai. Nya meh kegunaan kam kitai. Okay. Um, te bukai nadai pada aku ku cuma ka madah ke nya aja tapi sekali agi ku madah uh, arap ke semua kitai ditu uh, aku mengalu-alukan lah enti maya bisi homestay group ti bisi maya rosary laban udah digaga aku uh, jadual bagi kita kena kena jadual bagi kita kena kena. Kitai Python laban nya meni ku aku tadi laban ruang bilik sensible tu ka lalu mayuh. Laban dalam sebulan baru 30 hari tauka 31 hari. Ti maka bulan lima 31 hari ti nangka rosary kitai mega dalam 28 uhh hari bulan ja laban mayuh hari pulai pulai gawai. Okay uhh tapi bulan 10 kitai agi bisi. Dua bulan nya pen kitai nemu ba dalam dalam dua bulan nya ti ruang bilik 31 champur enggau 30 baru ke berapa 61 hari ja. Enda chukup enggau kitai laban ruang bilik kitai tu 95. Nya ke aktif nya. Bedau agi orang kena aktif. Kemungkinan iya taun tu mungkin iya bisi ka enggau. Tapi ingat au walaupun jadual nya walaupun jadual rosary nya. Nama nya udah diletak ti mega bala bukai ke bisi penanggul ke enda ulih orang bukai ke nadai nama dia kita ulih request tau ulih minta dia telefon dia kita ka minta datai orang datai endur semaya rosary. Laban semaya rosary tu mega ukai semina bulan lima tauka bulan 10 tapi bulan-bulan bukai pun ulih. Okay bulan-bulan bukai pun ulih. Laban pengawa mesti group tu ukai semina rosary, ukai semina mesti group kadang kitai nya bisi orang kawin, bisi orang rabat, bisi orang birthday, mayuh tu nyadi baka nya utai ke dikangau. Nadai salah. Au ti bisi bala-bala bukai ulih datai mega ulih ulih request mega meh semua utai nya. Nya satu daripada uhh nama nya siti pengawa kitai dalam kongsi group. Okay, stress mama kita peda aku. Okay, faham ke kita? Okay, uh, kita bukan nadai sebenarnya. Okay, MC, terima kasih ya. Okay, tempat ke jadi kita ni sebagai rumah okay. Okay, jadi terang saya tu semua tai lalau tu rumah kita. Okay, siti enda menyebut tadi anda belaya nadai nyebut. Jadi terima kasih ngagai jaku ketuai kitai. Jadi kitai ke baru-baru tu meh tu rumah kitai neh, tu rumah Kate. Daripada tu mayuh indu jadi tu rumah jadi enggai bala lelaki. Okey, jadi dikena kitai terus ke pengawa kitai ke rumah itu, kitai ngangau ke Siko ari elders kitai ba bagi Misa Iban iya nya Brother Jodeni meri jaku peransang ngagai semua kitai. Iya tu ukai ngari kitai sinu tu ngari ke raban kitai raban besai kitai ke group Iban. Okay brother. Selamat malam. Asai ke nadai ditiba ke gai jako dia enda bih reket dia tadi. Aru asai ke enda bejako ke main tu tak on the spot sida madah. Ti bisi meri awak sehari bisi ke terunding ngiga idea nama ti ka sesebut tu nadai nadai idea ko tu. But on the spot sida bejako dia lagi ku sida kan aku. Ti baka madah pagi tadi ka bisi nama ti ka diplanning sebut. Tang nadai ngachau, laban tu pengawa Tuhan, pengawa home segroup, pengawa gerija mega laban nama tu endang ditu kitai tiap taun tauka aktiviti taunan kitai. Okay, nyadi selamat lemai sekali agi lalu terima kasih ngagai bala-bala ketuai raban home segroup Sandy Sido. Enggau bala komiti pengatur pengawa baka ke lemai tu. Nyadi pengawa tu enda iya tu senang diatur, mesti ke bisi perambu iya ti nitih ngaduka program, bisi endang batang aum kedua iya tai meda iya bajet. Utai ka di nama jaku asul sida ti neh nya nih jaku peransang patut enda. Bedau layak aku meri jaku peransang ba mayuh bala ketuai-ketuai ke udah dulu ditu. Tang sida iya asuh aku nyebut. Nyebut ga aku serega dua. Enti ku meda sekumbang udah enggau dalam home segroup tu, home segroup Sandy Sido tu munyi ku Kate tadi iya ti banding enggau home segroup bukai tau dikumbai kitai mansang. Tau mansang. Kesatu. Kitai meda penumbuh ruang bilik laban tiap taun anak angkat datai, bala ketuai ngambi bagi ngemai sida taja pan ukai ke pengawa ke senang. Laban kemaya bila nuan ke mai orang datai enda semesti orang nya datai. Baka reti kitai ngangau ke anak. Pulai dum badu di bemain betengah laman dia. Enda semesti anak kitai nya ninga kitai lalu pulai. Pulai anak, badu mayuh ba tebing ai. Bedau, laban kitai ngasai kitai agi agi mit suba, agi rindang kitai. Rindang laban utai di sebelah luar dia. Nya siti. Tang laban ketuai ari dulu-dulu suba endang udah tradisi kitai enda enda mu putus-putus meransang orang ke baru, orang ke. Anak baru kitai ke dalam RCAA nya kebuah San Isidro tu beranak beteresak lalu ngujungka sida iya. Pelaba aku maya aku nampil suba mungkin ka 30 lebih pintu tauka 40 iya. Tang diatu udah nyadi 95 pintu iya ke aktif. Puji Tuhan. Diatu jarang kitai meda rumah panjai 95 pintu. Keka mayuh ari ke lebih 10, 20 lebih pintu. Nyadi rumah panjai kitai San Isidro udah 95 pintu. Nyadi maya kami ke baum aku bisi nyebut munyi tu, Enda enda ke kitai ka ngaga San Isidro tu, San Isidro A, San Isidro B. Nama kebuah? Seiku enda nyebut mega ketuai. Laban ke satu kitai ninga program. Enda ulih pusing dalam siti pusingan laban kitai udah kelalu mayuh bilik. Nyadi ukai mechah, nya kebuah iya agi nama San Isidro. A Saint Isidore B. Laban mayuh orang ke diujung ke enda kena pusin maya program rosary tauka home group. Satu. Kedua, pabila dia udah ngaga dua iti kumpulan, dalam siti kumpulan nya akan bisi ketuai baru deka dilantik. Tu siti chara kitai groom ngambi orang ke nembiak nyadi ketuai. Nyadi enda kitai. Ukai ga madah Pai Nuir belama, Indai Mundu belama, Cat belama. Bisi mega mua-mua orang ke baru nya angkat nyadi ketuai. Okay. Tang kitai SIDO tu endang bisi iya tradisi iya betukar. Ti kitai meda dalam Home Group Saint Gonzaga mayuh. Ketuai iya ke tepeda aku suba, ke dulu agi ari aku suba sampai sehari tu agi mega nyadi ketuai. Nama kebuah laban sida iya nadai tradisi betukar. Ha ti kitai meda dalam Saint Isidore, sida Apai Lee, sida iya Apai Maurice, sida iya Apai Bino, nyadi orang tu meh orang ke dulu suba transaksi sida iya, sida iya narit bala kami. Aku tu salah siko ari orang ke ditarit sida iya, sida Indai Ten. Aku tu siku orang ke dibai sida iya, orang ke baru masuk Home Group, orang ke didirika sida iya nyadi ketuai. Ketuai tu mayuh bagi lah. Nyadi diatu bala kami sida ni mundu penuih agi benung-benung nya deh baka tai manuk tai benung nya. Au lalu lanyau benung. Nyadi bala kami tu nyudah munyi ku utai nyuka ngengalih hari. Nyadi. Nya meh jaku peransang aku ngagai kita ke nembiak, kita ke agi rumpas, kita ke benung iya, ti nyema kita bisi disebut orang nama nyadi ketuai, nyadi kita nya anang madah diri empu enda aruh, enda patut, nadai penemu, nadai pengelandik. Kami tu suba nadai meh pengelandik. Tang enti kitai amat-amat deka mela, Roh Kudus nya bisi enggau kitai. Semua utai ulih. Ok, nya siti jaku peransang aku ngagai bala kitai lah. Nyadi puji Tuhan lemai tu aku setiap kali kitai ngaga uhh dinner tu aku enda selalu madah sida ke ti ulih gaga ba besai agi laban peda aku kitai ke datai tu siti bagi aja nadai bagi. Nyadi kitai ka meda semua 95 pintu Saint Isidore nya semua datai. Baba ku dinu wong tingkat baruh nya ulih isi kitai nya. Okay. Ha. Ukai ga aku madah reti meda suba pun kitai ngemayuh tu. Diatu pun kitai ngemayuh tu. Reti kitai tubuh kitai utai ke sama aja. Nyadi kini ke sida ke Lama enda enggau kitai nya. Nya ke agi ka ditarit kitai. Laban siti ari tuju kitai ngaga dinner tauka begempuru makai lemai tu dikena kitai ngerapitka kaul kitai tuju suba. Dikena kitai ngangau sida ke lama udah lenyau nya pulai baru ngagai ruang bilik Saint Isidore. Nya ke tuju iya. Taja pan pengawa makai tu baka suka-suka bisi tuju iya. Okay, baba ku udah mayuh utai di sebut aku nya ku jaku peransang ku tadi ngambi ke rebak-rebak baru sida ke baru tu dalam dalam homestay group. Nyadi jaku ken nya sigi amat nya pulai agi sida ke ngangau ke kitai nyadi semua kitai tu bisi penanggul aku empu pun ku nya kitai sigi enda ulih 100% nitih ke attendance. Dikangau sida tang kitai bisi sekali sebulan dua kali sebulan kitai udah manah anang langsung munyi ku sida setaun nadai. Reti nya. Enti kitai meda ba pun kayu, enti kitai ningkil diri ari batang ranting nya tingkil ari dan, iya deka layu. Taja pun pengidup kitai enda deka layu, ari segi pengidup spiritual kitai baka kayu nya, enti kitai ningkil ari batang, kitai deka layu. Nyadi anang ningkil diri ari raban Home Cell Group laban Home Cell Group tu mega gerija ti mit. Gerija ti pun ari ruang bilik kitai siku-siku iya di nama tu disambung nyadi siti Home Cell Group nyadi siti gerija ke besai agi lalu semua Home Cell Group Iban tu disambung ke semua beserakup nyadi siti gerija Saint Anthony ke besai. Nya tuju iya. Okay, terima kasih nya aja. Okay, terima kasih Abang Min enggau jaku peransang ngagai semua kitai ke bisi datai tu. Nyadi manah amat jaku ke diibar ngagai kitai nyadi ngambi nya sebagai siti peransang ngelalau kita enggau aku meh semua kitai ngambi semua-semua kitai ulih masih dalam pengarap nengah pengawa ke dikereja kitai dalam Music Group. Tempat baru diri kitai ngagai tu. Okey, nyadi diatu kitai ngangau ke bala raban ketuai.